Borokni sak tabok injure wngjak, borok hospital o kwlaijak, 15 jon moto hospital o kwlaijak. Baksa discharge manai, borokni bekreng o dukhu manbaikha, bokhorok o dukhu manbaikha, khakla o dukhu manbaikha, borokno chwng naikha. Borokni belai condition haiya, tin char jon tongo. Borokno chwng doctor bai malaiwi sakha, kaham khe treatment khainani bagwi, proper treatment khainani bagwi. Chini party ni hoite, Mothani hoite chwng borokno bo chubanai. Doctor rokno bo chwng continue communication narwknai. Omo hai gotona Tripura ha-o belai khe chini Tiprasani upor akromon khaimani nindoniyo gotona. Omono chwng selengo. Tani hinkhe chwng chini ha-o chini odhikarni bagwi movement khaimani porjonto chwngno scope rwjakliya. Phainai salo chini omo hai obostha choli tongkhe Tiprasarokni nijini mathai, nijini odhikar, boni bagwi movement khaimani porjonto chwngno jaga rwjakliya wngkha. Chwng ageo bo omo hai gotona nugwi phaikha, tabuk bo nugwi tongo. Ulo bo haino omo belai khe chini bagwi kirima singsa wngwi phaio. Chwng teibo kwrak movement ma khainai. Oroni o jotoni sai lachima singsa gotona wngkha. Chwlano hinkhe bwrwirok lathi charge khaio. Bwrwino hinkhe chwlarok lathi charge khaio. Police ni omo hai tongmung control ma khainai rajyo sorkarni thani ang omono sanani muchugo. Omo hai gotona jate poroborti kalo tangthwng, omo chwng naio. Hambai.